Oras madihita salhutna. Asa tamulai kebaktiata, tapasonang maroha do pikirata, tapuji matuhata marhite ede nomor 640 ayat sada sahat tutolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di purbadia, natu mo palangit dohot tanon. Amin. Huida Tuhani hudul di atas habangsa natibo, jala na marmulia, jala akarabu ni pahiana manggohi bagas joro. Jong-jong di atas suru-suruan na serapim, jala masih jauhan mana sida songonon, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamulion na liat portibion. Haleluya. Martangyang mahita. Ale de bata situlusada, de bata ama, anak dohot to di porbadia, nama dok mauliate mahami tuho, ala ditopa di palua jala di perbadia ho, hami hinorho ni asi dot holong ni roham nagodangi. Saira moti mahami di bagasan parmaraan, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe kami uju tinggang, jala togu kami di hasusuda ni bohal nami, tu harajaumu nadi banua gijangi, asa disipu jion nami ho, marhite-hite roha dohot hatanai baru. Amin. Di haraja
na kamuma pati ni debata ima na enet siyan Lukas 4 ayat 10 siya. Disuruh duau mamaritahot tu akka na tarhurung asa malua, tu akka na mapitung asa mardida, paluahon na ginosagosa man maritahon taon para sinirohaon ni Tuhani. Disima sahana. Atong ra mangidugugo mahita taringo tu patiknay. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulaw na ubar tu patikni. Amen. Tatopoti ma dosata tuadopan di debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu dan badiai ala na targugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami. Namate jalan hehe sian namate, nama naik tuban wagijang doho mangodihon hami. Asi maroham dihami, sai patoktong madihami roha hamulateo tuho. O to di purbadia, pangapul di namarsak roha, pamalu masalhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami, ho alede bata ama, anak doho to di porbadia. Amen. Tapi gima baga-baga ni debata taringo tuha sesa ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni.
nahudul di siamu ni habangsa ni hato ngamon di benua gijang. Di bahini tarbahen ibana do panguluhon ro di ujung na akana sadok ro tu di bata marhite ibana. Namangolu do ibana toktong asa ditangyakon na sida. Hasang hapon ma di debata na di gijang. Epistel turpuk di hari Minggon, ima na tersurat di Rom 5, mamuka sian ayat sada 15 tajahama dohot responsoria. Parbueni pamitorio nasian haporseauni. Asadung dipitori hita dalan haporseaon mardami mahita doho debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Alai lumobi sian idope ai itahalasodo nang akahaporsuhon ala taboto di horhon hapursuhon ido habengeto niroha. Alai dang namburak kita baheno ni pakirimoni ala nunga diusehon tubagasad rohata holong ni roha ni debata marhite-hite to di porbadia unang nilehon naung nilehon nai tuhita disima sahatna martua dona tumangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amen.
Partidak kumaha porseao tay songon na hinatidakon ni dongata sa haporseao di sadok portibion ra mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatudusan nato palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Iman tinubuhan si Maria na gabi-gabi siya ton di porbadia andora suagubuhan. Ido tuhata na tumawon na bernit di pauhuman silatus na may tarpajal do ibana di hao binor sila na tuat tubano toru na ambula manggole di arip matunggu na manaik di surgo lau hundul siamu di debata Jehovah amanai pargogo na sohatul sani di simay bana pangulak so tutanaw menghubungi halak nama woldo nama au porsea di tahun di perbadia jala dong sada huria na badia huria topan halak Kristen akan badia do desa ni dosa do dihatai nama do mulak manghul sogok daging ni halak nama mati do dihanguluan na sudah amin. Titing di Minggu Trinitatis 15 Juni 2025. Na perjulu guarani Minggu. Guarani Minggu tasadarion ima Minggu Trinitatis manang hasi tulu sadaun ni debata. Doho tema menitikon tahun para sinirohaun sia Jehovah. Na paduahon danak nasorang. Nah di hari Kamis 6 Juni 2025 di basa-basa hotuhata sedadak danak boru di keluarga ni amatta Ritar Simajutak Inata Esra Yunirma Es Boru Hutauruk Inganan Nasida sia Jalan Asmawi Gang Kelinci nomor 25 Dohot NIR Sada sia sada dua sekelompok Jordan Hipasdo danaki suang-suang ninang naturasna. Na patuluhon nanang marbagas titing perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagason ima. Joshua Freddy Orlando Siahaan. Anak ni Amata Johnny Siahaan tubuh ni Inata Dokteranda Jenny Nurhayati Borusipayung. Ruas ni HKBP Manaheim Sukamaju Resort Mahanaim, Dohot Orwana, Sarah Harum Chris Melisa, Boru Naiborhu, Boru Nyamata Situa Saut Naiborhu Nainan, Dohot Inata, Dohot Inang Tubuni Inata Lindaria, Boru Semangusong, Ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Bethlehem. Pamasumasuo di hari Jumat 27 Juni 2025 di HKBP Mahanaim Sukamaju Resort Mahanaim Pematang Siatar. Napawapaton ruas nepida Mamuka Sadarion Minggu 15 Juni 2025 Pidahuria sian HKBP Depok Sada Ima keluarga ni Amatta naik hasibulian Inata M Boru Situmorang Rap dohot tolu danak ruas ni huriata dohot NIR sada onom 5 tolu nasian Getsemane nasida piddatu HKBP Sipanglimun Medan napalimahon pertanyaan perhalado dohot keluarga di hari Senin 16 Juni 2025 pukul 10 siawib patu paun nado pertanyaan perhalado aktif dohot napurna bakti rap dohot keluarga maringanan di GSG lantai sada napaonopon
Konven Panggula Nagok Tiki. Di hari Senin, 16 Juni 2025, patupaun nado Konven Panggula Nagok Tiki tingkat distrik 20 Deboskap, maringana di HKBP Depok Timur. Napapituhon napaunopon pasahat ulus hatuaun 70 tahun. Di hari Minggu 20 Juni 2025 di permingguan Arian pasahaton nihuriatta do ulaun ulos hatuaun 70 tahun turuas nihuriatta naunggonop marumur 70 tahun. Turuas na mangarade majalo ulos hatuauni asa di pasaha ma tusitua wik pertangyangan. Nababituhon pendaftaran merguru malua reguler angkatan 2025-2026. Pendaftaran perguru malua reguler angkatan tahun 2025-2026 pukaun nama memuka hari 11 Mei 2025 saha tu 20 Juni 2025. Turuas nana yang mendaftar asa di pasahat matu kantor sekretariat huhut membuat fotokopi akte pendidikan, akte pendidion, rap dohot surat keterangan sien situa wik, molo sien huria di luar HKBP Depok Sada, membuat surat pengantar sien huria asal. Napawaluhon calon situa dan pemekaran wilayah wik pertangyangan. Huriata mamerluhon calon situa na mangarade makobasi ulaun ni huria talumubi disakap ni huriata lau pahebakon wilayah pakobasio di piga-piga wik pertangyangan. Songoni nang situa nalaho mamongoti pesiun ima di wik Philadelphia, wik Jordan, wik Laodikia, wik Judea, wik Efesus, wik Getsemane, wik Jerusalem, dohot wik Bethlehem. Disosoi huriat tama ima akagoar ni calo situa di pasahat ma di ujung ni bulan Juli 2025 naro. Napasiahon subanga pembangunan. Di jalo huriat tado sumbangan dana proposal marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada ima sian amatta sabar ganda El Sitorus Boru Luberaja marhite proposal amang situa WM Sitorus Boru Pajaitan Nahinan gudangna 100 juta rupiah panitia pasahaton Mauliate. Laporan rekap dana pembangunan, laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boima idota marhite layar multimedia. Narong di jolo. Panitia pembangunan pasahaton Mauliate huhut manosoi tugano peruas asa pasahaton guguan tok-tok ribe dohot janji iman tu pembangunan ini marhite situa pertangyangan manang tu rekening di panitia pembangunan. Asa marhite na margugu ganu peruas ni huriata boi marture padalan di pembangunan ini. Na pasapul sedahon pemenang lomba vokal grup seksi sending. Dung sipul titing tabegema edde puji-pujian na pinatu begehon ni wik vokal grup wik Philadelphia peserta terbaik di lomba vokal grup na pinatupan ni seksi sending ni huriata. Sapul tolu dung sipul titingon tabegema panorangion sian naposo taringo tu pangaradeon di kegiatan nasida ima kegiatan retret. Napasaplopaton titing nasojinahahod dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite WA wik pertanyaan tabi. Songonima titing masa di huriata di bagasam mingguon. Saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna.
Shalom. Selamat hari Minggu. Saya ucapkan bagi Amang Pendeta, Amang Inang Parhalado, Amang Inang Jemaat, orang tua, abang dan kakak kami dan teman-teman kami semuanya. Puji Tuhan kita bisa berkumpul kembali di hari Minggu yang cerah ini. Kita kembali untuk bersekutu, memuji dan memuliakan nama Tuhan di gereja kita HKBP Depok 1. Sebelum itu perkenalkan, nama saya Abel Sihaan. Saya perwakilan dari Panitia Retret Naposo. Hari ini saya ingin menyampaikan beberapa hal terkait kegiatan Retret Naposo. Namun sebelum itu saya dan teman-teman saya ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada Amang Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado, dan Amang Inang Jemaat sekalian karena kami telah diberikan kesempatan untuk melaksanakan Retret Naposo pada tahun ini. Banyak dari kami merindukan kegiatan Retret Naposo ini untuk merefleksikan dan juga membangun hubungan kami dengan Tuhan secara pribadi maupun bersama dengan teman-teman. Setelah melakukan survei dengan teman-teman Naposo, dengan pergumulan teman-teman Naposo, puji Tuhan saat ini kami mempunyai tema dan tujuan yang selaras dengan kebutuhan para Naposo, yaitu Chosen in Love, Call to Love, atau yang dapat kita artikan dipilih karena dikasihi, dipanggil untuk mengasihi. Diambil dari Roma 12 ayat 2, dan janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaruan budimu sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah dan yang sempurna. Retret kami akan dilaksanakan pada tanggal 27 sampai 29 Juni di Villa Liana Puri Solo, Puncak Bogor. Bagi teman-teman Naposo ataupun Amang Inang yang mempunyai anak yang masih berkuliah hingga bekerja sampai dengan belum menikah, dapat mendaftarkan diri melalui Google Form yang sudah kami cantumkan pada layar multimedia, ataupun abang kakak yang mau mendaftar silahkan mendatangi panitia kami yang ada di depan gereja. Untuk biaya pendaftaran di Retret Naposo kami, yaitu bagi yang belum bekerja itu 250.000 dan yang sudah bekerja 325.000. Kami menyadari bahwa rangkaian kegiatan retret kami ini tidak dapat terselenggara dengan baik tanpa adanya dukungan dari Amang, Inang, dan kakak abang semua. Maka dari itu, dalam rangka pengumpulan dana untuk Retret Naposo ini, kami mengupayakan pencarian dana melalui bazar yang setiap minggu kami laksanakan di depan gereja. Kami juga melakukan pre-order makanan, yaitu makanan khas Batak yang sudah kami sebarkan melalui grup WA kelompok. Kami juga melakukan open merchandise seperti kaos, botol minuman, dan lanyard. Jika Amang Inang, abang kakak, dan Naposo yang berkenan untuk membeli dana usaha kami ataupun memberikan sebagai donatur, dapat menghubungi teman-teman saya, teman-teman panitia Retret Naposo melalui nomor yang sudah kami sebarkan ataupun bisa mendatangi teman-teman kami yang sudah ada di depan gereja hari ini. Untuk pendaftaran Retret Naposo itu akan ditutup pada tanggal 20 Juni, yaitu 5 hari lagi. Jadi bagi abang kakak yang ingin mendaftar, dipersilakan untuk segera mendaftar. Kami merasa bahwa Naposo ini adalah persekutuan yang dapat membuat kami bertumbuh bersama dengan Tuhan. Semoga dengan adanya kegiatan retret ini, kami dengan teman-teman Naposo dapat mengasihi diri sendiri, mengasihi teman sesama, mengasihi orang tua dan keluarga, terlebih mengasihi Tuhan. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan dan mohon maaf jika dalam perkataan ini ada yang salah ataupun yang kurang berkenan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Kor Ama. Belum. Kita menampilkan video Retret Naposo.
pujian sian kor ama.
Lagu pujian sian pemenang seksi sending sian Philadelphia.
Edi huni bata
na sumurong siya sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran mo nabi. Ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madita sudia mangdot inang. Oras. Ajalo mahatan di batan nagawi camita di minggutta sedarion. Sian Jesaya ono pulu sada. Ayat sada sahat tu ayat sia hujaha madihita songonon. Songgop do tua utod dini Tuhan Jehuba ala naung miniahan ni Jehuba au amaritahon barita nauli tu halak na dangol marsuru au pauli uli halak parrohan na bojok manitikon haluaon tu halak na tarhurung doho tu halak na tarate buhani hurungan manitikon taon paras ni rohau sia Jehuba dohot ari pertubulan ni debatata mangapuli salhut halak na marsak roha lau pai catur roha ni halak na marsak di Sion mangalehot tu nasida tuppal sikat ni sirabun miaklas ni roha sikat ni arsak ni roha ulos na marhadohoan sikat ni toddi na tahuton kebetar goar nasida hariara hati goran suas-suanan bai puji-pujian di Jehuba. Jadi nasida ma paulihon akan naung liling tarulang. Akan naung tertabat di narubi. Nasida musepa jong jokot dohot pai baruhon hutana tertaban. Akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jong-jong marmahad durbiamuna. Jala aka anak ni halak sileban pangulamuna. Dohot tukang porla anggur muna. Alayang gohamu targoar akka malim ni Jehuba parhaladu ni dewatatta dohonon na tuhamu sinamo ni akka bangso parbigu panganom muna jala ha sangapon nasida do soluhom muna sikat ni haurahom muna na selaon jalo muna silopit jala ali ni haileson marulupulup nasida di partalian nasida di bani silopi do tianon nasida di tanon nasidai ikon maruli las ni roha saliling-liling na di nasida ayaw do Jehuba na holong roha di hati goran alay na magigi mida tabat-tabat pangurupaon salehanokku do upanasida di baga sakasitongan jala pabotohonokku tu nasida pada saliling-liling na jala tarbarita dia kabangso parbegu pinopar nasidai jala anak nasida di tonga-tonga ni akabangso sudi halak namar nida nasida taddaun nama nasida do pinopar ni na pinasu pasu ni Jehuba ima sahakna mangdot inang nahina holongan huria HKBP Depok Sada parjolo macelas roha Bui marpar saurat dohotita di minggu sedarion alani sahat mata binami sudiakan namar hubas di kantor pusat opue poru sekretaris jenderal kadep koinonia dohot diakonia hamisad diri padita bernak manik kepala departemen marturia HKBP dohot sudiaka kepala biro nang staf namar hubas di kantor pusat termasuk anak ni burunya mang situ pardiri namar lagi demakin horas medit salukna sada ni pinamacai dihasi holi huriata HKBP Depok Sadon hamisad diri mamereng nakin makit ni gereja tanadong izulu kupikir molo sauti gabi sada gereja na gabi ikon ni HKBP dakola di Depokon alehu pikir di sudi HKBP sebuah gereja yang sangat megah dan mewah na manait sudi roas ni huriat tahun masih hol mandapoto joron di mata tangyang tasesau meyati akamanginang dalam tempo yang sangat-sangat dekat kubereng nakisalo ni pembangunan ngahira majono titikin yang memulai alinya kamanginang nong senior naong margowar 70 tahun tu gijang tangyang ta sesanga maberek kamu akai nang amang gari teh haduan teh
Songoni maulina. Sudi mahita manggugo masih rupa masih tangyangan. Asa tulusi. Dibaga setiki halehetan. Margugo manang panitia pembangunan. Tiniroan ni parhalado. Ni rupan ni sudi. Ruas ni huriyah HKBP Depok Sadon. Patuluson sakap nama ceuli. Amang dot inang topik ni minggu tesedarion. Manitikon para senirohaun sian jahuba. Mewartakan, memberitakan kabar baik dari Allah. Nah, tongon di minggu Trinitatis. Dan murah patorakko Trinitatis. Bahkan seorang ahli teologi mendokon jika Trinitatis itu bisa dijelaskan, sesungguhnya dia bukan Allah. Muladok kalak nabui patorakko di bata, sesitong dan batabi. Karena Allah itu bukan untuk dijelaskan. Dibatai dan naik patorang torang. Allah bihado mempercayai Allah yang Tritunggal itu sekalipun tidak bisa dijelaskan dengan kalimat-kalimat ilmiah, dohot kajian-kajian ilmiah. Salinari sahalak ahli teologi mendokon, jika Tuhan itu dijelaskan, bisa dijelaskan, itu berarti dia bukan Tuhan. Patorak kojol madomura, huwai majodi hamu kulu-kulu, adong ma nuaing di gerejaon, sahalak nagateng, markat camatan waing uluan ni huria HKBP Depok Sadon etor bu dapat tita menangisi nungga adong museiso sahala na burju situa majahaged dan akin etor bu dapat tita menangisi nungga adong iso sahala paropuan na burju na jago ketua ni paropuan distrik Deboskap etor bisa bu ita dapat tita nungga. Menjelaskan siapa itu Tuhan tidak segampang sederhana itu. Dan murah patorakot di mata. Alani tidak perlu siapa dijelaskan itu. Apa itu Trinitatis? Nah luar biasa imanang pesobui tapat orang. Alai tahaporsiai. Nang pedaknya taida. Alai tahaporsiai. Dan itulah perkataan Yesus kepada Thomas. Thomas, ale berkoa porsea ho. Mertua mahalak na porsea nang pe sodi ida mertua adohita tak kiata bereng Tuhan Yesus secara fisik dibatasi secara fisik holan hapor seot tado majalo majakon gabi buhi tatai hutton ibana ta hapor siai di bagasang ulut tasigano pare abi hama patorakon sada di mata alai tulu hadirion dungi di pahehe maibana di hari patuluhon. Siapa yang membangkitkan? Siapa yang dibangkitkan? Hola seninga dua. Dungi di turpu jami tahun songgop do tua tod dini Tuhan Jahuba. Tod dini Tuhan Jahuba. Hola seninga dua. Ada Tuhan Jahuba, ada roh. Hola seninga dua. Tidak akan selesai itu dijelaskan. Sekali lagi unang pola marusahi ta bagaimana menelaah mengkaji secara ilmiah. Tapi upaya kita adalah bagaimana mempercayai bahwa Allah itu Tritunggal Dewata Situlusada. Amanginang nahi naholongan na diari minggui tapi setahun 2 hari hasasaur ni tod di perbadia. Manang songel dokon Pentakosta, manang Pantekosta. Pentakosta lapatanna aripa 50-hon. Memang di terjemahan Alkitab bahasa Indonesia na perjulo Pante dokon, Pantekosta. Jadi kalaupun ada yang menyebutkan Pentakosta atau Pantekosta pengertiannya sarupa. Pantekosta ima hasasar ni tod di perbadia. Jadi mulai dokon na kirison songgop do tua tod di Jahoba, sesungguhnya roh Tuhan itu sudah ada jauh-jauh hari sebelumnya. Jadi pada hari Minggu yang kita rayakan adalah hasasar ni tod di perbadia itu akan aporsia sebanyak 3.000 orang yang berkumpul di kota Yerusalem. Dan pada waktu itu dibaptislah 3.000 orang sekaligus. Daftar pato orang BBH madi di 10.000 halak. Apakah dengan diselamkan, apakah dengan dipercik, atau dengan cara apa. Tetapi Alkitab menyaksikan pada waktu itu ada dibaptis 3.000 orang. Dan itulah yang disebut dengan gereja yang pertama. Maka Pentakosta, hari pa 50 ima hari hatutubuni huria. Manang gereja. Tiki songgop to di parbadiai Pitor ada sebuah gerakan
di tengah-tengah kerumunan 3.000 orang itu, adong bema lidah-lidah api di uluna si dewi. Songoni di orang di Kisah Para Rasul 2. Di atas kepala mereka ada lidah-lidah api sebagai pertanda bahwa pada mereka ada Roh Kudus itu. Dungi marjamita masih Petrus di hata Galilea, bahasa Galilea. Tetapi setiap suku bangsa yang ada di situ mendengar dalam bahasanya sendiri. Pangatusion na songonon, marhata-mata duaun waing na marjamitaon. Ale moldongi son halak Cina, bahasa Cina dibigi. Moldongi son halak Nias, bahasa Nias dibigi. Moldongi son halak Bungali, hata Bungali dibigi. Marhata-mata nuaing marjamita moldongi son halak Buladda, bahasa Buladda dibigi. Songonido hatorangan nama di hasar itu di perbadiai. Maka pertama, seperti yang sudah kita dengar khotbah minggu lalu, peran Roh Kudus itu adalah memberi pengertian. Rak masyatu sadwa kanang sinonggo panitod di perbadia. Saling mengerti, saling memahami sekalipun bahasanya beda, sekalipun perkataan-perkataannya beda. Ido ciri perjulu na sinonggo panitod di perbadia. Rak masyatusan. Jala talpedui molo dang disonggo pitod di perbadia talpedui itu masyatukan. Jonok dui masyatukan. Akan sinonggopan itu di perbadia pasti masyatusan. Ale hola sumisi toddi sianibana muradoi masyatukan. Tidak harus disebutkan. Dakolan dangikon di patorang. Edong do molo ngalam lanjut usia. Olo do di pikiran ngadapot ahan yang dohonon. Alai pamangam mau lidokok kan. Jadi jangan heran amang inang molo makatai hamu sipata di jebu opusi aha hojo ahe unang sangahan non molo aha pa hajo. Tapi bisa dimengerti. Ada kedekatan. Ada roh yang mengajari, ada roh yang menerjemahkan. Romualu et duplonom. Apa akan dulu apa itu nanti terlalu apa dia jadi apa nanti. Tapi bisa dipahami. Ipatu painatai do lapatan ni bahaj joko pikku piakono di he unang maliawan non. Narohani natai di ipatu pada songoni. Karena didiami oleh Roh Kudus. Maka sesungguhnya Roh Kudus yang berdiam pada kita memberi kita pengertian, pangatusion. Iko masih tu sadu hita kamanginang. Molo tadok kita mengklaim diri kita didiami oleh Roh Kudus. Molo dangdo murah-murah berbeda, murah-murah pasitik. Apa si dokon digu hito di perbedia doa. Itu tidak benar. Maka ciri pertama yang didiami Roh Kudus adalah saling memahami. Kemudian di bagasat turpuk jami tahun, ini adalah pemberitaan dari Yesaya. Songgop do tuau toddini Tuhan Jehovah. Kemudian dia mengklaim diri bahwa roh Tuhan ada padanya. Kemudian menyusullah ada tugas pendelegasian. Ahamai mamari tahun barita nauli. Barita nauli imana martudu-tudu. Tu akka kalimat-kalimat diberiku nanon tahun para sini rohani Tuhan ini, tahun rahmat Tuhan. Songon topik ni minggu sedarion. Mamari tahun para sini rohawan siat Jehovah. Memberitakan tahun rahmat Tuhan. Maka lihatlah manginang. Akan ang sinonggopan ito di perbadia seperti proklamasi dari Yesaya ini. Songgop do tua uto dini Jehovah. Ala nong minihan nau mamari tahun barita nauli. Kehadiran setiap orang percaya naong sinonggopan ito di perbadia ima mamaritahon barita nauli. Mamaritahon barita nauli. Itulah tugas kita. Itu kehadirat tay portibion mabuan barita nauli. Dan ini yang sering kita abaikan. Kita hadir di mana-mana, kita hadir di gereja, kita hadir dalam persekutuan. Berita apakah yang kita bawa? Barita dia dona tabuan. Jala peran apakah yang kita lakukan? Mono tado ngasonggop to di jauh batu hita. Siap dibatasi tulus adeo. Mabuan barita nauli. Alania manginang kita diutus. Di pabor hak duhita mamarita hob barita nauli. Barita nauli yang penjabarannya cukup panjang di bawahnya. Alai kata kunci na padua hondang sitiopot tai mabihadu hita. Akan ang sinanggopan ito di perbadia hadir sebagai pembawa-pembawa kabar baik.
iko barita nauli si bonotta. Unang sibula huta. Unang abu perbedaan. Unang mangalak pataruhok kata. Ay ban natu hodo hudo eda boto hodo anggo sianui songonodo. Barita nauli. Dan kalau sampai ke gereja mulak kenat takan anong do hasa cermin di dompet nai. Sai ganut tok kini bereng soni. Aka mama penwae ngadong do songoni. Ngadong handphone kan, kita bisa bercermin di handphone. Alam oleh syukur donganna ai bahado dia bagat di berkuau. Ya, pala ho manu bagat gereja narohana di. Pala yang utus saping nai bereng jonai, pala monoro si rowalangonin na. Barita nauli. Amang dot inang nahina holongan. Bagaimana kita hadir sebagai pembawa kabar baik? Kabar baik itu bukan hanya sekedar bagaimana kita berkata-kata tentang kebaikan. Haulion ni di mata, ulau ni di mata, tapi bagaimana kita termasuk adalah orang-orang yang mengupayakan akana sinurun di mata ulahonota. Akadia mai berekamu madison. Mamaritahon barita nauli tu halak na dangol. Marsuruau pauliuli halak parroha na bojok. Manitikon halua tu halak na tarhurung. Dohot tu halak na tarate buhani hurungan. Dan sampai seterusnya ayat-ayat na mangihut. Ini merujuk kepada tahun pembebasan. Tahun Yobel. Tahun Yobel adalah tahun ke-50. Ala tano nani inganan nasidei dang natinuhor nasidei. Tanu ni dibatadui. Dung mula nasida sian perhatubana Misir, sahak nasida itu tano kanan, Tuhan memberi tanah. Tanu ni Tuhan dui. Itu di nasida tanah tidak bisa dijual. Dang bui di gadis tano, karena itu tanah Tuhan. Lalu bagaimana kalau ada keperluan? Molong haperluan na sangat mendesak, paling tinggi yang bisa adalah digadai. Digadaikan. Igadai hum matanoi. Ijalo mahepeng. Kemudian kalau tanah itu tergadai, adong dotikina muse. Dung 7 tahun, imana genowar tahun sabat. Maradia mak tano. Kemudian 7 kali tahun sabat, berarti 40 sia tahun. Masuk matu tahun 50-on, imana genowar tahun Jobel, tahun pembebasan, tahun kemerdekaan. Iko mula doi si sude maluan atar hurung akautang pelese nang soi garar tano pe mula nang so digarar tano natar gari nakin mula mei tunapunasa nang so digarar 5 tahun Jobel tahun 50-on pitu dung sidung pitu hali tahun sabat pitu hali pitu 40 sia tahun ke-50 adalah tahun Jobel malua marisi natar utang. Malu amadisi natar ratte. Malu amadisi natar hurung. Lese amadisi sudiak ka utang. Nasubui ginarar. Adong dosongon ni nuaing. Alam memang nuaing ngasing. Ngahebat nuaing. Akka parutang. Molo marutang. Lau mamijam hepeng. Soi nama sopan na. Soi nama elek na mardongan ilu ibana mangido hepengon. Romak kana burju lem mahepeng na. Di papi Japon sopola marbunga asal mata rurupi tahena tahun narohana. Dungi marjat cima adigam meda sebulan peda. Duk sebulan nai madaida asiroham. Sebulan nai muse ngasing bihatana. Parsuma doho para di Kamis, nang ada kolong ni roha di ho, inna nama hatana. Jadi parhepengon nama mangelehelek tolong majoida, paula majo hepeki, ada ngadong di ho ber kolong ni roha, percuma doho markuria ho. Akan begitu amanginan. Berek kamu ma nuaing perbedaan ni akka parutang. Hidup benadong dipudi ni truk ibain, ingat hutang itu bukan mantan, jangan pura-pura dilupakan. Kaparutang iko digahar utang na. Bukan itu yang Tuhan masukkan. Nang pedok konison, lesiak ke hutang jangan pura-pura dilupakan, harus dibayar. Dang utang ini dok na. Berek kamu ma ketika ini digenapi dalam diri Yesus Kristus.
lese mau utang dosa tasudi, dang di pengot-ingot di watabe. Inilah tahun Jobel, tahun pembebasan. Alebe hadu hita nang tua kadongata juga membuka pintu untuk membebaskan. Paluahon membuka hati untuk membebaskan, untuk mengampuni. Alai di patu-patu hatta. Jadi hutang kita yang paling berat adalah dosa kita. Rom onom ayat 20 ayat itu upah tinu horni dosa do, sebab upah dosa ialah maut. Itu hutang kita yang paling berat, yang tidak bisa kita bayar. Soholan asini rohani di mata manesa dosata. Alanido bagaimana kita juga saling membebaskan. Jangan buat teman terpenjara. Unang ta penjara hodongat tapi hadu hitam membebaskan. Tonga-tonga ni keluarga be banyak sekali orang yang terpenjara. Terpenjara amat talani reteng ni natai. Nuang terbalik terpenjara gudang dok kasongon yang menginang. Banyak sekali penjara-penjara yang sedang mengekang kita. Ai hamuaka inang amang naung marparumain. Adong do dihilala hamu ketidakbebasan muna, rotu jabun anak komuna, pasti ada lah. Dan isone maksud tu, nasormar minggu ini. Berek kamu ma meloro si matuana tujabun anak nak pituri sambut parumah itu kan dengan senyum. Apakah itu tulus dengan pura-pura saya enggak tahu. Kalau sahat di pitu ni jabui, datang inang. HP ngaro burju si matuano ni buan manuk, ibuat jagung, ibuat entok kan, ala ni burjuna. Kalau para men, datang inang, bawa apa itu? Kapan inang pulang? Itu rin. HP senang gue masuk di betu jabu. Dangi depok sadi. Aletik ki depok timur amar jamita, dangi depok timur ini kumusedo. Kodok matua manginang. Behado pakilala muna jebu songoni. Apakah ada kemerdekaan? Apakah ada kebebasan? Nuaing dalam porsi yang sangat sederhana pun di sekeliling kita banyak sekali yang memenjarakan kita. Gudang ngabe kita terpenjara. Terpenjara pakilalahan, terpenjara pikiran. Tahun rahmat Tuhan, tahun para sinirahan Tuhan ini membuat kita bebas. Bebas di dalam Tuhan. Dan gabe somaraturan, gabe ngadong tata krama, dan gabe sodong sopan santun. Tapi bagaimana kita mempunyai kebebasan karena Tuhan sendiri membebaskan kita sepanjang kita berada dalam naidok nihatan itu hatta kebebasan, kemerdekaan yang betul-betul merdeka tetapi terikat di dalam Tuhan. Songonidu haluota bebas du kita sebebas-bebasnya lagi terikat di dalam Tuhan. Kona dong do tata krama sopan santun haburjuon dohot aka namar pardomotusi amang dot inang nahina holongan. Kemudian pada datangnya tahun rahmat Tuhan itu tahun parasin rohani, disitulah dirubah semua segala bentuk penderitaan, segala bentuk aka nanyar sakon nasida. Karena pada waktu itu Hobartu persagina ngamulat nasida sian habuang Babel nggak di Yerusalem nasida, tetapi mereka juga masih mengalami derita demi derita. Allah dungulat nasida sian habuang Babel sahatu Yerusalem pergumulan yang baru ada. Pergumulan itu apa? Nah perjolo nga ditiup-tiup tong debatasi leban siak kabuangan ini dibuat tu Yerusalem. Nah paduahon ngamar roh hadiri benasida akana mulaksian habuangan ini adong dotong nama mora. Karena di habuangan juga kan seperti Yeremia 21 itu bangun rumah. Mereka juga membuka kebun di pembuangan Yeremia 29. Jamita sebulan nasalpu. Mulat nasida sian habuang Babel adong nasida nama mora. Tetapi persoalannya ketika sampai di Yerusalem nang pengamamora nasida marroh hadiri ma holat dirina mai pikiri, dirina mai sarihon. Dan lau berohana pature-ture bagas joro yang sudah ditinggalkan selama 70 tahun dan hancur. Akan apugus dangadong
si bai nonna. Dungi akan apa go soppe, badabu nasida tu kesombongan, baik kok kamu mak. Jakko lan namora hapi olo sombong, gijang roha. O makka nama dia butuh gijang. Mulai dia butuh toro kamu rah duluan, itu ruan do ibana. Ale mulai dia butuh gijang tu dia meluluan. O makka nama dia butuh gijang ni roha. Jadi yang kaya juga meroha diri, yang miskin juga tetap meroha diri. Akau mana ulama dokon biar miskin, yang penting sombong. Ya majol masono pature honobe. Mulu namora napistar sombong kan, iyalah wajar lah, dia kan kaya, dia kan pintar. Ale mulu ngapugos ngauto gijang musirohana. Dan itu yang terjadi. Maka Tuhan melalui Yesaya mengetuk hati mereka. Behadu nasida marsadani roha muse paulihon hutai. Paulihon bagas joro. Songon sakat toma. Ay bu tarula sahala kon. Bu tarula hola panitia on daong. Ikon na bersama-sama do. Maka Yesaya pada teks khotbah ini mengajak semua. Asarat paulihon nasir di hutan nasidai. Asarat paulihon nasir di bagas joroi nong marongsoi. Dan itu yang ditekankan oleh Tuhan melalui Yesaya. Tuhan ingin merubah semuanya. Dipai baru musik, dibaharui semuanya. Dipai baru hutan nasida dipai baru karena ketika mereka meninggalkan kota itu dihancurkan termasuk bait suci. Idoko dangadong nanggo dua batu martidi semua rata dengan tanah. Tabayako donoaing hutan nasongoni rata dengan tanah dihancurkan kemudian ditinggalkan selama 70 tahun. Baru tabayako tentu kota itu sudah menjadi semak belukar. Mulat nasida tuke dan nikota nasongoni. Tetapi lihatlah yang terjadi adalah nasida marroha diri, hanya memperhatikan diri sendiri, yang kaya, yang miskin, yang sedang, hanya memperhatikan diri sendiri. Maka Yesaya, Tuhan melalui Yesaya mengetuk hati mereka semuanya. Tuhan ingin merubah. Naing di paubadi bata sudi ngulu nasida. Akadia may parjulu, dileo semangat untuk bersama-sama membangun kota. Membangun bait suci, membangun keluarga. Napa dua hon di pau badonang ngulu nasida yang selama ini menjadi budak, mereka menjadi tuan, juragan. Idok nakidison berek kamu ma di aka ayat pitu alusia tabereng manon. Gabe juragan mahamu. Bahkan ala ni sangat muna dohok moramuna Roma nunaka orang-orang luar nasida gabe tukang porlak muna, tukang kebun muna, parmahan niaka lubu muna dohot dorbia muna. Seperti itu digambarkan di sini. Tuhan mau mengubah hidup mereka. Naing paubon di mata ngulu nasida. Demikian juga perkabungan yang selama ini mereka alami. Sirebun diulu gobaran ni perkabungan. Dungi ulus adung-adung gobaran ni perkabungan. Akan Tuhan ubah semuanya. Nasida gabi marudupulup, marlas ni roha, bahkan dalam bahasa mereka disebutkan sebagai pohon terbantin. Pohon terbantin adalah pohon yang akar-akarnya sangat dalam, sehingga sepanjang musim bertahan hidup, tidak akan kering dan berbuah sepanjang musim. Songoni mana sida di Gopar Jahuba suas-suanan ni dewata tanaman Tuhan yang dipelihara, yang kebutuhannya dicukupkan, sediakan arikotnya sida di para dewata. Seperti itu gambaran hidup mereka yang Tuhan dambakan. Alanido akan manginang ngolusi songonido nuaing di perbagai dewata tu hita. Naong sinonggopan na hita, roh Tuhan ada pada kita. Mangulu ma songo bangso ni di mata, naong ni inganan ni todi perbadia. Ingat amang inang na sinonggopan ni todi perbadia saling memahami, saling mengerti. Dungi mabuah berita nauli kabar baik, tidak mau dia menjadi alat untuk memecah belah. Sakababahata debui maputar huta. Sakababahata debui masa porang. Tetapi orang-orang yang didiami roh akan selalu membawa kabar baik.
Mabuan barita las ni roha, mabuan barita nauli. Tu dia pe ibana songgop dia membawa kabar baik. Dia membawa berita sukacita. Jala akan sinonggopan itu di perbadia membuka diri untuk dibaharui. Dang be marroha diri, dang be hola memikiri diri sendiri, tetapi ikut memikirkan bagaimana membangun bangsa, membangun keluarga, membangun gereja. Songon nata persitai. Sekali lagi Tuhan memampukan akan namulahi paulihon muse bagas joro naung marongsoi. Dasongoni maha porsiota manginang. Sekecil apapun yang boleh kita perbuat. Songon dia na peran na bui tapatupa la membangun bagas joroon. Songon nata persitai itu pasti Tuhan berkati. Dan Tuhan izinkan terjadi. Margugu mahita, pinarguguan itu di perbadia. Mari buka diri untuk didiami roh. Sada Korintule 10:6. Aidang dibotohamu, daging munaido, coro ni di mata. Tidak tahukah kamu bahwa tubuhmu adalah bait Allah dan roh Allah berdiam di dalam kamu. Hasitulu sedang di mata pasikopon panari hononna. Karya-karya Tuhan di bagasang nguluta alani tapaluas madiriton di ngani tod di perbadia. Gabe si buah berita nauli. Gabe halakna saling memahami, saling membantu, saling menolong. Membuka diri untuk diubah oleh Tuhan. Songod dia pe nguluta, Tuhan mampu mengubahnya. Dungi dohonon nama tuak kapino parta sugut. Aka manginang-inang naung matua. Moldang sangai tadi nuang ingatlah dohonan ni bangsa na libamma tuaka pinopar muna tada mahalahon pinopar ni na pinasu pasu ni Jahuba pasu-pasu mahita ni pasu-pasu nang sudah pinoparta marhiti asinya rohana. Amin. Martang yang mahita Tuhan Jahuba manami marhiti Yesus Kristus dohotod di parbadia dibatasi tulu sada na manopa manggonggom doho paluho kami. Oleh hati rohanami dihatam nang sortu kami di arion di ari hasi tulu sada onon asima rohan. Lampahok maha porsion nami maka porseho nang pedang bui tuk utuh-utuh nang pikiran nami. Menelaah, menjelaskan, mengkaji hasi tulu sadauni ale takas doho boto hame na sada doho ibagasak kadirion na tului pasikopon panarihommu di bagasang ulunami. Saya songgopi hame alitod di perbadia asa marhiti hasu songgopmu di bagasak kadirion nami tahu hami masih atusan masih rupan masih tangyangan jalaido mangaliho gugu tu hami mabor hati hami mabuan barita nauli barita haluaon tu saluhut dongan nami manangi dia kami songgop di bagas di hutan nami di gereja nang diaka ulon nami sigano pare saya paluas mahami gabe sibuan las niroha sibuan barita nauli unang adok kami nang gusade sibuah perbedaan sibuah perselisian mangalak manaruh kata mabuan aka perpecahan asiroham Tuhan tot dimima mangajari hami asa sibuan barita nauli. Hukapami madiri nami inganammu asa marhitei paubom mengulu nami sian ngulu apa itu ngulu natonggi dukon ni urupammu hami patupahon akan nanidokmu tu hami lau pauliulihon huriamon lah secara khusus disakka pembangunan ni huriam nasongoni belga jalabulun ali Tuhan unang paluasi holan ni pidi hami urupi masude huriamon parhalado panitia laho makalaputi mamuhuti manang dia penaboy tarpatu panasida asa tulu sidungi golopolo mahami saluhuna na me na magudang rodi akka na matua dungi dohon ni halak ma haduan tu pinopar nami tutu doon pinopar ni akka na pinasupasu ni Jahuba saya pasu-pasu mangulu nami rap dohot pinopar nami
bisa luhut ngulmit ning ulunami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Sai tangi hommatang yang namion. Amin. Tapasa mapeliat talos marindihita. Basa-basa
tangiak komapeliatta. Aliri batama namin na di banua gijang. Odo hararon ni saluhu silehon-lehon na dinggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masin lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hukus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasiah kami pilihanon. Pati bulok karajom di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maroha nami marahiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ama anak dohotot di parbadia, nabadia doho jalaguk hamuliom mulia portibion. Pinuji jala pinasangak mahor di saliling nililingna, alanias ni roha menong sahat tuhami doho suwi huriam. Namarlah si roha dohami nuaing alan naong di papatar, jala di patad dahoko tuhami hadiriommu, holong ni roham, asin ni roham, labas ni roham, hase sani dusa hangu dua sugut, arta silehonommu rodiuhum sidabuammu sugut. Nasuha bilang adu sudinai aina sodung niatusan ni jolma di paturakko tuhami. Nasodung ni ida ni jolma di patarida hokko tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion di wakko do tuhami. Naso tarlehon portibion di lehokko do tuhami. Ada ni hupasahatai matuho daging nami, toddi nami, rohanami, rodi saluhut nadihami. Asa patawam muhami tu harajam muna di banua gijang. Hodo na punahami, ubay tubuh hami di hasiang anon. Saya topa jalapai baru mahami sa tubuh hami padua halihon. Jalagay partohap di hasiang anon rodi ngolusogot di labung mi. Naudu jala serep dorohanami tuho. Mangalehor rohanami, say baim may gabi inganammo. Say homa mangula jala margugo di bagasak kami. Say paujung maulaw ng pinukam di hami, naong sinahapom mo guar mo to hami, naong taridi hami to baga sa guar mo na badiyay, asa hami di ho, jala ho di hami. Say lam tanggali roha na buru siyak kami, jala serukon roha na ibano to hami, asa badiya parangin hami, pabuan naong mauliate roha nami to ho. Say parguguy mahami asahu parangi ho kami sudina ni dok mo to hami, pabuan ang tutuhami gabi anak komu, jalapaniad di hangun luas sugut. Sai payan barita nauli ni hami. Asadong pargugu nami salili kubulu sami hasiang anon. Sai patugu haporsian nai marhite tod di parbadia. Sahat rodi hamatean. Asa sahat tami tuho amanami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin nalia manami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmo. Sa Roma harajammo. Sa saut malomo ni roham di banu tongosongon na di banu agijang. Lehom matu hamis dari okang uluas siapari. Sesa madusa nami. Songo panesa nami di dosa indongan namar dosa tuhami. Uhunak kami togi hotu pangunjunan. Palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan Devatama ho. Disodako Tuhan Devatama buhina tuho jalasi marohana midaho.
Di depan Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaor honma damena tu todin. Selamat hari Minggu, oras mari bersama. Kapan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan mati lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah kau disekalian oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Adakah bebanmu buat kau benar, salib yang kau pikul menekan berat. Hitunglah berkat yang pasti kau pegang, dan bernyanyi terus penuh bahagia. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Bila kau memandang harta orang lain, jangan janji Kristus yang lebih permai. Hitunglah berkat yang tidak terbeli, milikmu di sorga tidak terperi. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Dalam pergumulanmu di dunia, janganlah khawatir, Tuhan adalah. Hitunglah berkat sepanjang hidupmu, yakinlah malaikat menyertaimu. Berkat Tuhan mari hitunglah kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah kau niscaya kagum oleh kasih-Nya.
Tiki di HKBP untuk mendukung dan mendoakan karena kita HKBP akan melaksanakan Jambore Anak Sekolah Minggu yang diadakan di daerah Jawa dan sekitarnya pada tanggal 3 sampai tanggal 5 Juli 2025 bertempat di Gunung Gelis. Untuk itu dari Distrik 28 Deboskap, mari mengutus anak-anaknya berusia 10 tahun. Kita mau anak-anak hidup bertransformasi oleh Roh Kudus. Shalom, Horas, Tuhan Yesus memberkati. Dia panggil namamu, dengar dia panggil nama saya, juga dia panggil nama